Thank you. Togong. Benah-benah kedék, Pak. Nih, dados kedék, Pak. Tumbén mayah mriki. Ke Pura Balai Agung. Tapi kurang apa? Di Pura Jero Agung. DP, tiang rauh pura niki kadang tiang nika guru dangin saya, ke sananya tidak tepa saya, takon saya sama orang-orangan di sana. Banyak orangnya, orang-orang gitu. Orang niki, mereka yang tan masih tepuk kan. Ini aja panitia, Pak, dija niki Pura Mrajan Agung, Jero Agung nika. Menika apa di dulu benang kelod, boten tawang tiang, Pak. Tolong kasih share lolo, Pak. Nggih, tongos nika. Nggih, share lolo, tapi kan ini. Nggih, share lolo. Tepuk yang niki. Sana-sana tepuk yang mau niki suwung atau mau paling kalau yang ngatur. Nggih. Ampun kadang belanjang di kedék-kedékan jasa nggih. Diulas ke kedék-kedékan jasa. Panjuari kan ngemas pis yang main. Enten tan nggih. Nggih, biasa kén Mas Ubud yang Bu. Bu, biasa kén Mas. Biasa kén Mas kan. Nggih. Kén Mas. Desa Rai ya kan. Desa Rai. Nggih, Betawang. Desa Rai dah ya. Nah. Mungkin nggih, bos saya balik kenal dengan ya. Nggih. Apa orang ini? Nggih. Orang pulang ke mataku. Nggih. Tongang bener ya. Ini dula sekedék-kedék ini yang sebut nggih. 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 Ngumpul tadi sarai. Ya, ya, ya. Kadang bu ya sing congang, dan bu ketiang bu aja ketawa, ya, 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 ya. Aja. Ah, kamu udah tahu. Bisa rai dan saya. Bapak jangan ada, bu mati polone. Pun betul. Pongot, pongot, pongot. Pongot enam sing mentik-mentik. Ini kan iki serba, kina serba bisa nih, Bro. Ini congang yang mau kan, itu dane mau. Ini kan yang iki takon yang ke pacarang Pak, yang kanigal ini. Gitu. Yang pragina, Pak. Meh, pokoknya jangan pragina, gitu. Kan yang kan, Pak, yang penting kita boleh nanya, gitu. Cek, buka positif, gitu. Ya, apa kadang alih ini? Nanti, Bu. Dan kelas kelas panitia kan, kan, nah. Ketiang kedan bu, bahaya karpet lu, kalau malah tegak, enggak, mama hangat, dia yang bobok. Dia yang ketiang, kengkir, dia mana. Ini dan siapa-siapa, di kita nak tukang berapa, di mati, abo, dengan aja. Dan kengkir, ya. Jadi kita pragina serba bisa, Bu. Yang pragina serba bisa. Tapi yang bisa, mungkin yang bisa. Nah, itu bisa. Coba. Tinggal nang, tinggal malu. Tinggal malu. Gambar lagi siapa? Apa? Saya bisa menggambar? Udah kan bisa. Oh, kali. Yang gong. Siap, Pak. Gambar bisa. Gambar nang gitu. Anu rawa bisa. Begini deh. Jang jalere, jang baju, jang kono, jang kawat, malah angkut, angkut. Di Jarenteng bisa, di Jarenteng. Pasti bisa. Karena bagus-bagus berarti kamu kan. Ayo, di Jarenteng bisa. Lemo nih ngomong nih. Tepuk tangan deh, sekolah marah, sekolah aja marah ini tanya. Lihat dulu. Sekongkong gedé cicing. Pas bareh sudah di sekongkong, lagi hingkal besik 14, Bang. Masa nak luluh dadi tukang rangda. Mas, mana hati nu bicara? Jangan kamu mempersunting diriku. Aku tidak apa saya. Kamu tahu ndak bahasa Indonesia? Makanya belajar, kan sudah dianjurkan oleh Pak Presiden kita, Pak Jokowi. Bahasa Indonesia itu harus baik dan benar. Jangan sekongkong kok ini tidak perlu dicontoh seperti pepatah mengatakan, bagaikan dia duduk anu. Banyak bicara tidak ada arti. Rumah sakit gedé, Mas. Ngéyang, ngéyang, Pak Polin. Mangkin dados tiang magending. Nggih, tiang nak dueg magending pun 300 lah gending. Nggih, 300 lah gending. Kalau besik ingat gitu. Nggih, magending. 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 Tetapi bahasa ampun ya, ya. Oke, magending. Gunung Agung. Tepuk tangan. Gunung Agung ada di Karangasem, yén ada dalan, itu ada Pura Besakih. Yén ada dalan, buat nak kemu mabakti. Ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil. Kan di pura mabakti, suud mabakti, mapamit dasar. Di betene ada dagang bakso, ada dagang nasi. Sing lapis dia mau belanja, mapamit dasar. Om Santi, Santi, Santi. Om. Lu ini enggak? Lu ini enggak? Lu aja anak nyam ini. Bébék putih jambul. Nyak bareng magending. Sekan. Ayo, bébék putih jambul yuk. Kalau sing nyak magending kasapan kan. Bébék putih jambul maka berkaca kainan. Tetep diajakan ini pria tuun maka ingat serius masih lamanya mati yuk mapangenan. Bébék putih jambul, apa artiné? Maka berkaca kainan, apa artiné? Dekat kaca kami, kuya tuun makejang, apa artiné? Cuan! Kidal, kidal, layar, dodol, lumah, ada madinang, kelabu, abu, mata, jeri, rumah, kabur, belak, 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 belak. Mangsi, mamang, sotong, diu, bunut, cilak, boni, boni, ganti lantak, celepin, gulung, sambut, dong, ke, ira, dong, ina, masih, ira, dong, ira, dong, ira, dong, ina, masih. Mulai-mulai nyari ada bungkung, ada belang, tahu pakungan, ada pakungan. Suara, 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 suara. Nggih, kang yang kok nggih gending yang nggih. Bu ngerti ting. Ini ucap bawa gai. Macam kau. Bendan wak lewat kalau tunduh nah. Lewat rumah macan kalau sampah tuh mendapat. Jangan bicara begitu, saya apa senya? Sungguh mentega dirimu. Apakah arti seorang perempuan? Oh my God. You can speak English? I can speak English a little, little. Makanya kasusnya bahasa Inggris. Nah, kéné sing rambang aja ngomong. Yang iki wénten ring kéné nggih, iko dari tapi dan apa rambang. Wénten bang sama kenal lu cicing. Kok menyala? Jadi yang di Asam di penepi siring alas kedaton. Ih, penepi siring. Neng! Makenang lalu. Yang wénten niki ring wewidang Asam nika sema jaga satru. Ih, nah, orang sing macam pemenang. Nggih, ngiring ngempu barang. Kau jago ngempu barang. Katanya sudah mati polonnya di sana. Kan sudah meninggal. Dalam apa cing? Ajak né iluh orang mata-mata ke sana ke Amlapura. Di sinilah saya itu. Baju keluarga ya, jangan lupa. Ini ada balian lupet. Lah, kenapa sih lo, Pak? Di sini kemaluan. Kamu lihat kemaluanku. Lah. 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 Ya. Kenapa sih sudah malam ini nampaklah dibahas taknya itulah kemerdekaan. Cén orahnya malam minggu. Ini saya kan malamnya itu minggu. Aja malam minggu ngawal di setawannya hari Selasa jadi. Woi. Hari Kamis koné. Malam Jumat Kliwon tadi. Rai. Apabila Beramé semetoné nonton mabalih. Eh, sudah banyak ketekaan. Jadi macam-macam. Masa di sudah lama ketekaan tuh kéngkén? Beliau nak, oh, beliau bahasa Indonesia sudah banyak. Bahasa Bali nak anggo tawangi. Kéngkén. Sampun samian semeton kerauhan. Yang kerauhan saya kena ini. Rai. Iya. Rai. Iya. Rai. Tahu kayak nggak habis pepetang. Jadi macam-macam kéné ngatur ngayah di Pura Dalem Wanayu. Adi Pura Dalem Wanayu. Apa niki? Pura Balai Agung. Eh. Oh, Pura Segah Agung. Kok ada saat. Rai. Jero, jero Agung. Wow. Ayo. Ayo. Pasangané. Rare. Sona. Cara cang pesu tawangi. Ternyata segah Ratu Gedé, Ratu Alit, ya. Apa tuh? Kucit butuan. Sugra titiang, Jero Gedé. Sayang, bénjang-bénjang yén ka pura né gedéang saluk baju nggih. Kéto ngenah nyonyo sing mabéha. Rai, apa ngedék nyi? Bang, nyi ngedék timpal nomor satu nyi. Lah duni cang pasti selem lah ya Gus ini. Kéngkén. Sing dadi ada timpal. Maksudné? Ini dia kan menengah Bang Romo. Sayang, foto mama sayang. Sayang, foto. Sabar, nice, Gus. Saja ada di macam-macam ngaturang ayah. Adi ya. Pura Jero Agung. Oh. Banjar Mas Wanayu. Ayah tapi sayang. Bé, kenyal di sopo né. Sayang, jangan gitu kamu sama mama. Kamu ini, ini mama, ini medot. Oh, banjar apa niki sayang? Banjar Lumbang. Benang nih ya. Banjar apa sayang? Oh, Banjar. Oh, Banjar Batu Lantang. Tapi, oh, kan kompak, Banjar Batu Lumbang. Oh. Désa Goa Gajah. Kabupatén Probolinggo. Rai, dah nyi kéto, Rai. Apa? Boleh nyi bedulu niki madué nggih. Duh, dah nyi macam-macam kéné sugih aget nyi mangaturang ayah di bedulu tawangi. Jadi gitu. Cingak ija nyi man kéné bén kalang kéné. Wéh, dekorasi lu, Om. Maksudné? Oh, mesti gitu. Dekorasi. Oh. Nak sugih bedulu cingak nyi kéné wantil né. Oké. Karpet tengah kan misi. Sini, oké. Dah nyi macam-macam. Ya, walau cang mara pesu nyah, cang. Kemudiannya? Tetah. Iya, ngerasakan gedé. Ada yang pesu. Oh, ternyata nak nyi. Oh, cang sing bani nggak, Ben? Sudah di Karangasem, ibi cang tepén tiing, cang. Dah nyi macam-macam, bedulu apa ngelah? Gianyar. Gianyar sugih dot cingak nyi. Oké. Karpet di belakang. Apa? Daunnya kuning, eh. Apa tuh? Tebongkang. Tuh, bongkang mangangat gitu. Misi menék gunung tawangi. Oké. Mendaki. Mangangat gitu, enggak apa. Cang berpikir ja nak di bedulu tawangi. Apa kena? Ngaba wédang, ngaba téh, ngaba jaja. Apa? Ija kadén nyi beli. Ija. Kadén nyi di Bali, kadén nyi. Ija beli. Di Jawa beli. Apa tuh? Cianjur. Oké. Anjur kayaknya kan bang, oh. Cang pebalih, pebalih, cang pebudi ya, menék, tuh, pebalih, cang, ha? Oké, Mas. Sing di samping cang aja, samping nyi, cang, ha? Oh, samping cang, cang. Tak kepitu samping cang, cang. Ya, kuda pergi, no, eh? Jak pitu, jak lima. Ajak lima. Oh. Adi onyang sing ada manjaja. Cang, ama. Maksudné? Samping cang, cang, oh. Oh, ajak kuda pergi, no, eh? Ajak lima. Bang, ajak lima, di nyi ke ngama onyang, ah? Ke samping cang, cang, jero né gedung, cang, samping cang, masa. Maksudné? Cang udah ngedum niki, pergi no, dum, jak timpal. Ke jero kecoba, eh? Kéngkén. Jak, ke samping cang, oh, cang, lah, tuh. Ya, perawadan, gini kadén nyi iban, gini lah bungut. Ija kadén nyi beli wédang nak di bedulu. Ija beli. Itu cang PRSJ Bangli tawangi. Apa tuh? Nyamletek. Yang penting cang tutung cang mama. Oké. Abis biasa. Sing tadi gitu nyi. Tawangi. Oké. Cang berpikir kayak jero mangku, ah. Apa pikir? Karena cang parkir di lapang voli, ya. Oké. Tuh di lapang voli daja né tuh. Kan kacau, eh. Tuh kacau. Klot. Klot. Angin, sauh, ajo. Nah, tuh, mana klotnya, sayang? Nah, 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 nah. Mana klotnya? Oh, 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 ini apa? Setawang ini sopo nih, oh. Mana klotnya? Tawangi. Oké. Mana cang parkir di lapang voli jero mangku, istri ajak nenang tawangi. Oké tuh. Lu nggak pergi no tuh gitu buatnya. Oh. Kadén bu, kadén jero mangku kemudian dia, kadén bu jero mangku dia tukang kocok. Ah, Benar, Jona. Saya nggak bawa tas, dia pergi no. Cang baru orang, ada yang cang matajan nih. Maksudnya? Apa cang kadung, apa kisau, cang udah habis, dia matajan pertama tuh. Tapi mula luar biasa. Meli kamen jilid 5, meli klepon kebong kasa, Rai. Artinya. Yang demen dari pergi penontonnya luar biasa. Tepuk tangan ini semeton jagat Bedulu luar biasa. Oh ya luar biasa kan, nyata benyap. Kéngkén. Senang kembali dan lah penonton. Sing kéngkén aku ngatur ngayah. Oh ya ngatur ngayah kan alas pura masih cuma kan. Maksudnya jelas kéngkén. Hah? Kéngkén maksudnya. Kali ini, Cak. Artinya bayar, ha? Bayarnya. Ini bungut nih. Udah bungut dikit tuh. Nak lemu bungut. Sabar dan serius. Oh. Tuh tinggal terus di selediake penabuh tuh di sampingnya, bagus tuh. Duduk-duduk ya. Hah? Duduk-duduk. Ini duduk nih. Sabar, kasih beli. Nyuhnya gak usah nyabat, bungutnya. Ayo, Rai, bangun. Pitu je ngesop jaja. Gen. Sing masih nyidang bangun. Asam urat, tabung. Hanya sadang. Lemu. Asik, tepuk tangan dong buat penabuhnya. Ayo, Rai. Contoh. Ingat. Contoh. Oke. Ah, ulang, Bli. Ulang. Sing ja kéto lemah. Ah, jangan. Ayo, Bli. Simpat bungut sabannya. Adi gitu. Ini lagi. Baru kita pasang layang. Pasti demen dong, Gus, ketoan jani ah. Dingeh aja tuh tukang kempluk ini cara penyu tuh. Ini apa nih? Ngegeh aja desa rai gitu loh. Tenang, Beli. Siap banget dong, Mang. Bungkus langsung apa mulih? Apa cata dia makan? Isene. Bang jasa. Nedeng. Ama, kadi, kadi. Kena, sayang. Kena, ya. Warna apa? Aku mah kena cewek. Ini nak ngudiang kéto nyonyonnya. Iya. Nyonyonnya. Nyonyon cang ngerti. Ngerti ya, kan? Kayak bahasa ngono. Yang betak basangnya. Maksud itu betul. Ulang, oleh bini. Lulu. Ini lebih variasi. Cabut nasnya nah. Nih, be tukang kecek, eh. Eh, badang nih, anak. Kamu udah nggak boleh kamu gitunya. Kan badang. Kamu nih, nih. Sing badang. Apa? Blue metallic. Kamu tuh nggak boleh gitu tau. Wah, besek tukang gong, eh. Yé, dengat, kenyit. Sayang. Duh, ini paling bagus tukang jegog aku nak nih. Duh, manis kenyamnya kan baju putih. Tadi gitu. Patuh badang. Sayang. Jangan menghina. Lebih baik. Hinalah. Ayo. Segera aja mangkungnya. Duh, manis, Gus, kondisi dengat, kenyit, brat. Kamu ini ya. Ayo. Tingahnya. Oke. Oh, ini mau, oh, sudah. Oh, depan ada nih, mau nih. Ini. Ah, tingahnya. Oke, Mat. Eh, tukang kecek, eh. Oke, Mat, nah. Mau, mau, jangan ngeband ya, mau, mau, ya. Eh, ternyata nyi ngelah band, nyi penabuh. Penabuh napi niki, sayang? Penabuh juga mau. Hah? Napi? Oh. Catur, catur mangalo. Mandala, saking napi beli? Saking mah. Hah? Oh, saking wané tiang mriki. Oh, saking wané tiang mriki ke ngelamar Désak Rai gitu wané. Ah, jangan, Bui. Adi, saya berpikir ada dunia, adi onyang penabuh ngrebutan nyina. Memang susah jadi orang cantik. Pilih, nécap, nécap pilih nyi, beli né apa tukang kecek, eh? Ah, saya nggak mau. Maksudnya? Kalau mau sama saya harus lamar kepada Gabuak cak bungut-nya. Ah, aja kayak di panah iparsa nyi. Eh, jangan gitu. Ah, aja mémé di panci kada mabelinge. Oh. Nyi benan. Belinge hijau. Mémé di kada mabelinge dia ya. Oh. Hijau. Di kéné R3. Apa? Hah? Apa? Serba, serba, serba lala. Maksudnya? S3, lu kan serba lala. Adi serba lala? Eh, rom telu maksud jangan? Oh, rom telu. Ini benan. Sing tawa aja. Benan kan dia jalan kemo, sing tawa aja. Nah, ini kalau di kemo. Udah cau deh, ini kemo. Sing tawa aja jalan. Tukang kecek, udah malu kemo kan? Mari. Misi kéto lengah. Ah, kamu itu ya yang mana itu kamu tuh gitu bangetnya. Kamu tuh nah, ya. Baik. Oke. Anu, ah. Ah, jangan kamu. Eh, nyonya, ini lele. Ancuk ta matanya no. Aja, udah biasa nih, gua. Gak boleh gitu. Ini beli siapa namanya kamu yang pakai kumis nih? Siapa namanya? Oh, Gong Ari. Oh, ya, benar Gong Ari namanya? Oh, Nak Agung. Oh, niki Nak Agung, Mas, eh? Oh, berarti nak mula selam-selam kéné Nak Agung Puri Mitra. Kan yang nyang aku Nak Agung hidup niaga. Maksudnya? Ada Nak Agung Gunung, ada Nak Flaminggung, ada Batis Nataka. Ya, nak kéto, nak beli tukang egong ning ngerokok ini kan Agung, Mas, eh? Agung. Oh, sugra tiang gong aji mangku. Aduh, malah nak nyonya, nak agung, nak tawangi. Sing ramang nak agung. Masa nih, eh? Tinggal ini penabuh, eh. Oke. Biasa lain nak agung masih kena. Lo kayak taman wati. Siap mungut, Pak. Siap demen. Dan nak gitu, Rai. Demen atin sang atur ngayah di bedulu, sing gitu. Si demen tuh bangkis. Bang demen, Mai. Lah, dia ngayah apa sih? Dan nak gitu, nak cang si malu teko dini tawangi. Iya. Jam kuda orang nak main ke Raheldi. Jam 4. Tuh tinggal ni Raheldi nak berat tuh, nak putih tuh. Mungkin tuh. Tuh, ada di belakang tuh. Putih apa kok kacau? Masa ni, eh? Penyingak cak gigi gitu nonton. Bah, ibu tuh bang ada timpal, kati keles, giginya longong. Ibu tuh kan boleh kan gitu ketawa-ketawa ini ya. Kamu itu kamu, Rai, nggak boleh kamu gitu, Rai. Ya Allah, Rai, Rai. Tak bilang kamu sama Aji sama ibunya Geknya. Dia bungut bicara nak lu antok kan bohong. Eh, masa ini gimana? Eh, dan yang macam-macam nah. Ini banyak apa dulu nih, apa orang? Apa? Ah. Aduh, nyang, cang. Aduh, nyang. Alit-alit tadi nih. Oke. Luar biasa. Ajan rai melah nak ngatur ngayah nak, ah. Pangkian sambil bau nyang belah. Atur bungut kita wangi belah nak dini nak, apalagi penabuh samian nak Agung Puri Mitra nak dini nak dia bedulu nak Gusti Ngurah akeh. Udah, tuh, cak bungut sana. Kalau ini sing mau bungut? Maksudnya melah matur tawangi. Kita sing apa-apa, kita matur. Maksudnya melah matur kan nggih swastiastu jero mangku, gitu. Oh, sapa sangro, dan? Kengken. Sapa sangro sing matur dong. Oh. Lima nih. Ini nak akeh jero mangku, nawang. Tawang. Tapi cak nyah cak kengken. Apa? Calon matuan cak nak jero mangku masih dini. Iya. Tuh Ibu Rahkupi, eh. Mangku desa bilang. Masa? Iya. Rahkupi. Rahkupi. Hah? Nyen. Lanang. Ah, jadi macam-macam, bab di Pare SMP. Jadi ini tepuk ni tuh, ni di belakang ni landung, ni jenang ni cara juan tuh. Iya. DAW. Ada cak nak bawang putih ya, bilah badang lagi. Nah, anak saya melayang ya. Jadi gitu, Rai. Apalagi cak nak Ketut, kan nyoh cak gitu loh. Jadi gitu. Matua, calon matua cak nak jero mangku, cak Ketut kan soalnya. Nak Gusti Ngurah, Ben. Oh, ya juang, dasar. Kan jero Ketut. Eh, jero bikul lo ngajak ke jero mangku. Jero mangku jangan gitu, nah. Nah, ini jero mangkunya nakal sekali lo. Apa kok bungut ini mah, ini aja. Bungut sawan. Oh, ketawa aja nih, kamu ngalih tukang cecek, eh? Ya, sing ngalih nyem. Eh, film bokep lagi. Ah, film apa nih, nah? Oh, film bokep. Ih, gua kamu tuh nakal, soalnya. Rai di pura lo, alit-alit nonton jero mangku, kamu tuh dijaga bungutnya ya. Kan cak orang benar-benar. Kengken. Gua film bokep. Maksudnya? Film nak malalung. Apa, eh? Oh, ada singo malalung. Celeng malalung. Ke film binatang ada nonton wangi. Oh, sing ndak nak malalung udah bokep. Nah, kamu itu, no. Apa nangin, ah? Pilih nak necet demen nyi penabuhan. Saya tak terpilih nak sekan nak bepok ni, anu tak kabuak kan mulutnya. Maluang. Masanya? Lah, iya. Necet pilih nak necet. Anu bagus kan, nak? Necet anu bagus kan? Sing bani cang milih nak bagus. Ada ya? Tang jua ben mara, ben mani di mangkang mani mudah mising. Nah. Sing kengken, Rai. Apa sing kengken? Dia nak gitu, nak belang, nak matur, nak dini, nak karya, tawangi tu maro apa di perempatan tu yapnya? Iya. Nyi. Bang ngalih pura pai. Ah. Sarwa angkang mau belanja. Kengken. Ya, Ibu, ah. Kengken. Bu, Bu, video niki gitu. Yang mau belanja, Bu. Mau belanja, ya. Beli ke saya, Bu. Beli. Apa saya beli, Bu? Kamu ngerti ke bahasa Indonesia? Kalau tak ngerti, bicaralah. Siap, Nyi. Engalah. Bu, saya mau belanja. Adakah saya mau belanja? Ada. Saya mau beli Meridian, Bu. Oh, Nyi. Nigé kan nunas tirta di ajeng. Aduh, merijén, merijén. Maksudné? Sabun cuci itu. Deterjen. Bu, saya umbah celana saya, kat aba saya ke sini. Maksudnya? Né celana kat aba. Kok sero A? Indonesia A. Sudahlah. Apa saya beli, Bu? Deterjen kah saya beli? Ya. Berapakah saya membeli satu? 1.000. Oh, ya. Beli tadi, nah. Apa ini, Bu? Ini nak lain. Saya beli Rinso. Ini Rinso saya tidak beli. Adakah? Tidak. Itu. Sing ada Rinso, eh? Ah, kalau tidak ada Rinso. Apa ini, Bang? Ah, tidak kejadian. Sing payu nyi. Tidak kejadian. Sing payu beli Rinso. Apa beli nyi payu? Lain saya, Pak. Eh, sini, sini. Pak, Bu. Oh, Pak ini. Aduh, aro Pak. Jani? Bu, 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 Bu. Cukup kan bongkir. Bang, ini. Begitu ya, kan? Aduh, resep. Apa ini kok, Bu? Oh, niki So Klin gitu. Oh, sok patuh tuh, patuh tuh sabun cuci tuh ini. Boya patuh. Patuh itu deterjen namanya. Boya patuh nak tulisné beli. Kéngkén. Matakon tadi kéné tulisné, Bu. Kéngkén. So, di sini. Apané gedé? Kliné gedé, kliné gedé saja. Maksudnya? Eh, So Kliné kan matakon lah, Bu, adi kéné tulis So Kliné, Bu. Kéngkén. So, di sini. Apané gedé? Kliné. Ceduk kéné. Siapa saya jadi kata ya, dia So Klin jangan. Baru aja beli. Di rumah apa nih, nah? Oh, nih. Bukan saja. Oh, kan so di sini kliné gedé. Sing percaya. Sing percaya, Bu, eh. Napa coba, Bu, niki kan so di sini. Bang sing anu ngererat dong. Oh, tuh, Betara. Niki nak sungguh-sungguh terjadi itu. Kenyataannya. Ya kan itu. Sugra sisip tiang mangda tiang sembung. Kan itu percaya, berdosa saya kan. Tuh, bukan. Maca segé. Nah, sing bisa maca, méh mana jegég né mamaca sing bisa. Oh, nak, né, panak bisa. Itu cara. Masa kan bisa maca? Béh, kok dalam nak sing bisa maca. Iya, benar. Ya bisa ya. Bisa ini. Oh, kan so né cenik, Gus, gek né. Apané gedé? Oh. Kan benar munyi gek orang, eh. Kéngkén. Oh, so, apané gedé? Cenik gek so né. Apané gedé? Gek klin né. Kan gedé klin gek to. Wéh. Gedé klin gek, gek. Oh. Iya. Tak jujur orang. Kan gedé gek, gek. Cek. Maksudné né, maksudné bacaan né. Tuh, bo kan gedé klin né. Kan orang benar sugra tuh, Betara. Tuh, nah, langsung mati lampu di jeroan benyé. Ampura tuh, kamar datang ke sisi, batuk. Nah, bisa si Bang Onor di panitia rai. Ini tuh kalau listrik sing mayah LPD loh. Asal si Bang Onor di panitianya apa? Adi sing mati bang listrik nah di jeroan. Apa bungut cakap gardu bungut dong. Begitu. Eh, mana keploknya, sayang? Ah, ganteng. Dia beli makanya nih, sayang. Deh, begitu nyabut gigi nih. Bungut nih ya. Ayo, sayang. Tuh. Bo. Tuh. Bo. Eh, bangsat nih. Cén ada tukang keplok, eh? Orang kasih pedakon. Ah, jangan ya, sayang. Tuh. Bo. Maksudnya kéngkén. Kasih kéngkén. Cén orang kempluk, eh. Kéngkén. Kalau begending kan tuh, pok, pakai pok. Teh ibu terumah, ah? Kan cepok, cepok, tuh, pang, tuh, pok, aduh, tuh, tuh. Kenyal lah, ya, Pak. Tuh, tuh. Kenyang, enggak, enggak, tuh. Saut ke gangsal, eh? Saut ke gangsal. Kéngkén. Tuh, tuh. Saut ke gangsal. Ah? Sabiang. Tuh. Sabiang. Begitu? Saut ke riong. Kéngkén. Tunggéngi. Tunggéngi. Saut ke sasi kekini orang. Kéngkén. Tumplir. Tumplir. Tuh, sabiang. Tunggéngi. Tumplir. Bungut nih, bawa bang gitu-gitu, ini siapa, no? Ah, jangan. Yang cang pikir cang apa? Apa? Lo ibu tuh terus gedenya ayahnya kuman tuh, Sang. Pén bapak gubernur. Ayo, saya Gung Dé tukang kecek. Ayo, Gung, tukang keceknya menaunya nak Agung. Nih, kan nyewa saya nak Agung di Tegalinggah. Tepuknya. Iya. Gung Kerinci. Ah, segera. Yé, tukang kecek, ngala, eh. Ayo tuh. Cek. Cek. Cek, tong aé. Maksudnya keceknya. Maksudnya? Cek lu. Yang itu cek lagi sekali saya. Cek, ayo. Eh, ngundap, Gung Dé tukang gong. Sayang, gongnya sayang. Ayo gedé nah. Awak, tapi gedé Gung Dé. Nyala kali pisang tuh. Nah, itu Gung Dé tukang kendangnya cepetan nah. Aduh, nah mangkin, aduh, benyang, benyang melali ya dianya, rebonding kan rambut tuh. Eh, Gung, cepetan, ah. Gung Dé, sayang. Duh, manis nih kenyang kita nimang dan Gung Dé-nya, Pak. Ayo, sayang. Eh, tapi kan dia nimang, aduh, wakil Désa Rai nimangnya. Cang, yang cang bani man tukang kendang ke belum cang sing pules-pules. Adi ya? Tumben ada anak iman cang. Om Swastiastu. Majeng ring semeton sami. Ini nang mudiang. Duh, tak gending lu kan. Kengken. Sing gitu. Tiang Gék Kiki kasarengin DR Pange rauh mriki wantah ngibur ida dané sami, yéning wénten iwang titiang Klungkung Semarapura. Kirang langkung nunas sinampura. Jukut gedang nasi. Soroh maman kan, Nina? Bah, ada lanjut. Kengken. Jukut gedang nasi. Jukut emi nasi. Artiné? Ledangan sareng sami. Ah, nak mula kéto, Rai. Raga dadi pengayah, dadi seniman, dadi pragina, sing kéto raga wantah menghibur cacau, raga matur, sing kéto, Rai. Nunas geng sinampura ring ida semeton sareng sami, tepuk tangan malih pisan niki semeton jagat Bedulu. Ida ben ngalih. Eh, kenapa sayang? Joget yuk. Nanti adik-adiknya terutama ya, siapa yang bagus nanti dapat hadiah dari Bogek Kiki ya. Bener, cuma satu aja dapat hadiah. Perebutkan hadiahnya nanti sayang. Iya. Benar, benar, benar. Ya. Ya nggak ngigal, mang. Peace. Ya. Yang mana? Ayo, sayang. Ayo. Ayo, nak. Yang mana? Yuk. Ayo, sayang, yuk. Ini marah sih. Hei, eh, eh, eh. Ayo, udah, udah. Hei, ayo, sayang. Oh, ah, oh, eh. Ayo, sayang. Eh, tepuk tangan dong buat Gusnya. Semua sayang ya. Udah, sayang. Siapa lagi? Ayo, Gus, ya. Nah, gimana? Nah, jadi penari. Ayo. Segera ya. Tak kengken ayat ya. Bisa, bisa juga. Ayo, ngibing. Asalné unen-unen pura Saman Tiga deh nih. Ayo, Rai, cari, Rai. Ayo, Rai. Mana? Ayo, Bli. Ayo, sayang. Ayo, perebutkan hadiah, ayo, sayang. Nanti siapa yang bagus dapat hadiah dari Mang Gen. Benar, benar, benar. Swastiastu, Jero Mangku. Ayo. Asik, hei. Ayo, siapa lagi? Mana belinya itu? Mana? Mana belinya? Beli, mana beli? Mana? Rai, lagi satu ya, Rai. Ayo, sayang. Ayo, tinggal. Ayo. Eh, nanti kalau bagus dapat hadiah. Benar. Ya, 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 ya. Jangan duduk jelek, kawan. Sayang. Siapa namanya, sayang? Hah? Batu, boleh. Nah, ya, gitu. Siapa namanya? Itu Dino. Oh, namanya Rizky. Ada jelek saja nih bilang Rizky. Udah di gitu, nah, ah. Iya. Kenalin dulu sama Mama, sayang. Ah, Mama Kiki. Sayang, Rizky kelas berapa? SMP. Berapa? Oh, itu. Oh, Samarinda. Ah, kelas satu apa? Oh, SD. Di mana sekolah? SD Negeri 1 Bulu. Oh, SD Negeri 40. Apa? Ada gedé aja SD ini. Deh, siap. Sayang, di SD mana, sayang? Nih, nih, awas. Rizky, SD mana, sayang? SD Negeri 4 Bedulu. SD Negeri 4 Bedulu, Dijan Prajapati ya? Weh. Dijan Prajapati ya? Ini. Nah, Dijan Prajapati ya? Di mananya? Di mananya? Enggak, hijau. Sebelah tuh kayaknya lemah, nih. Sayang, Rizky nak jaba napi nak Gusti? Jaba. Oh, jaba. Nya ngelah encahan. Nya ngadan bapak, eh. Siapa nama bapaknya? Nama ibunya siapa? Oh, nama bapaknya siapa? Merta. Ijo laku Merta. Hah? Oh, niki. Niki mana dingangi? Tiang mana, Bu, ketahan cang. Kenapa tuh bilangnya? Sayang, Rizky, besok sekolah. Oh, libur apa meliburkan diri? Apa mula sing kayak masuk? Ah, diliburkan. Bena masuk, Bin. Sabtu. Sabtu. Rizky cita-citanya jadi apa? Jadi polisi. Oh, jadi polisi. Tepuk tangan dong. Cocok Rizky jadi polisi. Polisi apa polwan? Polisi. Oh, kada nak polwan. Oh, polisi. Besok. Saya jangan ada di polisi. Polisi apa? Polisi tidur. Jadi, sayang, Rizky, Rizky harus rajin membantu Bapak. Ah, belum pintar. Harus rajin membantu Ibu. Kalau Bapak sama Ibu gotong royong malam-malam di kamar harus dibantu. Woi. Tepuk tangan ya buat Rizky. Iya. Pegang dulu, Rizky. Eh, Rizky, kamu berhak dapat hadiah. Iya. Pegang dulu. Nah, mana dia? Cepokné waat tenang. Eh, mana gedean wak kelas 1 baru bisa wak wujud. Eh, aduh, main, main, main golf tuh kan. Bisa? Udah, ini dia lah. Oh, main HP. Sayang, Rizky, ini hadiah buat kamu ya. Wah. Ini ngore, no nyesel dan kalau aneh. Nah. Rizky, oh, belum penyingak Rizky langsung. Rizky mau uang atau mau dicium sama Metut? Hah? Wah. Uangnya mau dipakai apa? Beli kondom. Ceng nih. Kondom apa itu? Mau dipakai apa, sayang? Beli sepatu. Ya. Dibeliin sepatu. Benar. Benar ya? Sepatu apa? Jordan. Sepatu sekolah. Ah. Benar? Ya. Benar kakaknya? Benar? Atau nanti minta ke moge aja sepatu gimana? Ya. Hah? Minta ke moge Kiki aja sepatu gimana? Sepatu bot, Bang. Hah? Gak mau. Gak mau. Mau jadi anak angkatnya moge Kiki nggak? Gak nyau. Gimana? Atau mau jadi anak angkatnya Metut Pangot? Eh, mana ngasihan, Bang. Tepuk tangan dulu dong buat Rizky. Ini sayangnya kamu berhak. Salim dulu sama Mama. Cium Mama dulu. Iya. Rizky, nanti follow Instagram Mama ya, @GKiki ya. Nanti Rizky butuh apa nanti kontak Mama ya. Ya, kalau Rizky butuh, butuh lah. Masukin uangnya, sayang. Begitu, nah, oh, apa pesa, eh? Mara Reni be sing nyak tinggal ni, eh. Iya. Ya, cak tengol, cita tengol. Oh. Nyinang udiang. Kada janak jegég iki, Bang. Lah nyi kéto, cingak nyi kéné alit-alit, mana cang demen. Demen. Suat mantama gonjang ngawa. Nah, mapané si badan galas, wut, mun tu mecak, mun tando lu. Swadarmané jua élingi. Mapan raga dadi sisia dini tasang di wewidangan Kaliasem, dini ada di Semo. Kaliasem, sing kéto. Saja ada pepudang bulan, pepudang dina, dini raga ngatur ngayah, pepudang tiban. Nah, jani suba lah niki segitu, pidan kéngkén Ida Empu Barang Kopaksam, jani maling mawali mai ka jagat. Jani raga kautus lantas kema ka jagat apa ada utusnya? Ané ngamadiang Ida Empu Barang, kema raga kautus, kéngkén pagrimik tanya ka ditu di bumi nento lho. Saja. Jani suba kudang dina, kudang bulan nih. Oh. Karena Empu Barang sing ada cingak di griya. Di pasraman sing ada cingak nang ijo sing nari do nih. Ijo tunas apa mari ke dija raga kelakal one no dija. Saja pasti ngulian mok, pasti ngulian yang ngereret ke wibawan ijo seketo. Sudah kebakan pajangan. Kéngkén lo. Jalan imbang jua makin kéng. Adi gelis. Mas Surya.